Helo bawb, croeso nôl I fideo tutorial arall. Heddiw, wi'n mynd I ddangos I chi sut allwch chi fynd ati I greu golwg galaeth, galaxy. Mae hon yn golwg syml ond effeithiol. Felly, ar gyfer creu'r golwg yma, chi'n mynd I angen paent gwyneb, du a gwyn. A hefyd fyddwch chi angen eyeshadows. A hefyd fyddwch chi fallai angen eyeliner du, os oes nag oes brwsh main gyda chi ar gyfer paent gwyneb di. Felly, I ddechrau, wi'n mynd I creu llinell yn groes fy ngwyneb fan hyn, ond nid llinell syth, wi'n mynd I greu llinell I gam o gam yn gros y gwyneb o un ochr i'r llall. I wneud hyn, wi yn mynd I ddefnyddio eyeliner du, ond allwch chi ddefnyddio brwsh main gyda'r paent gwyneb du, dwi'n mynd I gwaniaeth o gwbl. Does dim rhaid i'r llinell I gan o gam yma fod yn berffaith waith. Mae hwn jyst yn man cychwyn I ni wybod ble I ni mynd I fod yn peintio. Dyna ni, fel chi'n gallu gweld, dyw e ddim yn berffaith o gwbl. Nesa, dwi'n mynd I gymryd y paent gwyneb du, a dwi'n mynd I llenwi o y llinell I gam o gam I fyny I top fy mhen. Felly dyna ni y rhan gwylod wedi wneud. Nesa, dwi'n mynd I gymryd eyeshadow. Byddai'n defnyddio nifer o liwiau fan hyn. Lliwiau piws, glas, pink, falle bach o felyn. A wi'n mynd I ddefnyddio'r lliwiau yna a rhoi nhw ar wahanol rhannau o'r du nes bod y du I gyd wedi diflannu. Felly, bant ni. A dyna ni'r rhan yna wedi cwblhau. Nawr chi'n gallu gweld mae yna gwahanol liwiau ar fy ngwyneb I. Felly nesa, I ni'n mynd I symud draw at y paent gwyneb gwyn a'r brwsh main, neu allwch chi ddefnyddio eyeliner gwyn, ond mae y pen main arno fe os ych chi'n ddefnyddio eyeliner gwyn. Nawr beth I ni'n mynd I wneud yw cymryd yr gwyn a gwneud dotiau bach ar hyd y rhan top. Gall y dotiau yma fod gwahanol maint a gwsgarwch nhw ar hyd y gwyneb. Nawr dwi wedi gwneud rhai o'r ser bach. Wi'n mynd I symud ymlaen nawr wneud rhai ser sydd yn sgleinio. Ac ar gyfer wneud hyn, dwi'n mynd I wneud dot bach yn fwy na'r arfer a rhoi croes gwyn arno fe. Hefyd, be dwi'n mynd I wneud yw dwi'n mynd I wneud comet bach. Felly, I gwneud hyn, dwi'n dechrau eto gyda dot, ond tro hyn yn lle wneud croes, dwi'n mynd I wneud llinell ar ei ole, yn dechrau'n fawr le mae'r dot ac yn mynd yn llai fel mae'r llinell yn mynd ymlaen. A dyna chi, y comet a'r ser. Ac yn ola, I ni'n mynd I ychwanegu llinellau bach yn dod allan
o'r 50 o gam yma i wneud edrych fel crac. Iawn? Felly, allwch chi eto ddefnyddio eyeliner D, neu allwch chi ddefnyddio paent gwyneb D gyda brwsh main. Wi yn mynd i ddefnyddio'r paent gwyneb. A dyna chi, y golwg gorffenedig, mor syml a hynny, bach yn gallu gweld gyda'r craciau hefyd. Os ydych chi symud cam ymhellach, allwch chi hefyd wneud eich gwefusau yn yr un modd i chi wedi wneud y rhan yma o'ch gwyneb, i chi wneud yr un peth ond ar eich gwefusau. A dyna chi, ffordd syml o gwneud golwg galaeth. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau creu'r golwg yma. Fe welwch chi mewn bythefnos. Diolch!